Kehang aphan apran karmut along kacherapdun abangphu aphan kenep. Indian Railway Department pen voreng anghoi kapangdak. Benjamin Rongphar arta 12 a-oso Dimapur pen Jirikindeng an akeng pen kedamji kabor-i. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arhu niphai 19 aningve Dhansiri Outpost angkang Daojingphang along inut sangti beha klembang Sanjay Ronghang aphan honthe meme DNLA okchongprang asong atum risim kangtang pen aptekangsi apran armut tekangdetlo. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along kedamtang Arhu niphai 19 aningve Dhansiri Outpost keparlo Daojingphang along sangti abeha klembang Sanjay Ronghang aphan apran karmutdet along kacherapdun abangphu aphan kedamtang Arhu niphai 20 arni nep ingnangpon. Raikom saikhi atum pen kapachinipon atengke Sanjay Ronghang aphan apran armutdet aphi adai kedo atum aphan hithi roi angbong nep ingnangvekji pu kaningjepon atengsi Additional SP Prakash Sonowal, Additional SP Nahid Karisma kejapon bangso kiri kakuruk asai kedeng along Khatkhati Police Station OC Moblik Brahma, Dhansiri Outpost in-charge Ranjir Hazarika, Borpathar Police Station SI Nilutpol pen Battalion Commander atum pen chelangsi Dhansiri havar hapjan along bangso apran karmut along kacherapdun abangphu aphan nep ingnangponlo. Kachingnang chek abangphu Dhansiri Shivnagar arong amekar Bire Thaosen asopo Debojit Thaosen arta ningkan 32 pusi pangthekpon. Halapu raikom saikhi atum pen kapachiniponthu atengke kachingnang chek Nabojit Thaosen abangke DNLA commander Prem Thaosen kacheparjan, ringsa lapen puthot kacheparjanthu Tamil akorte lo pusi thanpon. Angton alamthe kachiniji aphan pura Debojit Thaosen aphan non amat raikom saikhi aridengsi biponkoklo pusi raikom saikhi pen than pachiniponthu. News report, Karbi Anglong Live. Voreng avarsai kave riso nimso atum aphan isi birta kimi. Non kevangji Arhu niphai 25 arni pen Railway Requirement Cell along voreng anghoi apharman kachiningri alo dengponpo. Indian Railway Department ahin pen kapaklangpon voreng anghoi birta lapuson helo. Voreng kave riso nimso atum aphan Railway Department ahin pen kapanongpon voreng anghoi kapaklangpon atengke kadokave voreng anghoi kapaplengponji aphan kapethikpon 3571 aphai Indian Railway Department ahin pen kehang padoponlo. Kep angdeng kacharli ke-un abangphu lapen abangpi atum sita bangso anghoi kapaplengdun-ikji aphan kachiningri alo jokdunlong. Kachiningri alo kehang apor kephapon lake non kevangji Arhu niphai 25 arni pen pangchengponpo. Laso angbong pen kachiningri alo kehang apor kepajut lake non kevangji Vosik achiklo niphai 24 arni. Ning kehang abangphu pen abangpi atum apor pader-ik epin pen Railway Department along bangso voreng anghoi aphan humridun-iknon. Bangso kahumridun nangji lake online avarsai pen. Bangphu lapen bangpi arta kenangji lake ningkan 24 pleng nangji. Kacharli kenangsot ITI ke-un bangso alo dovek nangji. Klardak alamthe kachiniji aphan www.rrc.wr.com along humri damlote long-ikpo. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jonghelei Karbi Anglong arlo quality education kevanji aphan bor-i seta ahavartin along mesen LP ME school ahem avetik abangke longri arlo kachari ahin mesense. Bangso ajoksi ke-ongdung atum kaprek ahavar along methang aso aphan kapathekji apharman ban sot setame sai jokje pen bidun nangkoklo. Arnam aphan aning kachethe pen chotsi ningkan 12 aso Dimapur pen Jirikindeng an kachedamji aphan nangkebai. Ning matha bom, alo, Arnam do por, yase, matha pon bom se bang jo la. Labangso alam komat ososi kaningjelo, nanglitum chinima Karbi Anglong Live kelang arat atum. Ahok, inut ningkan 12 aso Benjamin Rongphar kacharlidunji aphan pura kedamtang Thangthang achiklo pen Dimapur Thilisu Block 2 Lane 9 along inut anaga ahem alongsi dodunlo. Bonta kopi koson pen lone kedamtang Aru niphai 21 arni Dimapur pen nangkajursi amethang ahem Jirikindeng along an kachedamji aphan akeng pen vangjui. Lapuson kevangbom ahut Dillai G Adong arong arat atum khangdunsi arju pater tokdun. Bangso ahut ningkan 12 aso kachethanpon ateng ke hem ahemphu atum nephan nangchenek-o, laso kachechak un-esi pini nangkajurlo pusi chethanpon. Benjamin Rongphar. Oh, nangta ke? 12. Ningkan 12. Ningkan 12, nangpo amen pulo? Joseph Rongphar. Nang Nagaland ke koloso adim alongsi dolo? Tiliksu, Block 2, Lane 9, Lane 2. Oh, komantu achiklo along pen lo dodun nang ke, pining ke? February chiklo pen. Ke, oh, hadak ke kacharli pensi dodun ma? Ha? Kacharli pensi dodun. Kacharli seta nini nithom lasonsi charlidun long. Hopta isi pen he? Oh. Para charlidun longle lockdown phit lo mate. Oh, oh, oh. Masi. Ko do ahut ta dun long-o-e pi lo ma? Oh. Class ke nang hadak ke ko-an lo kedun ke? Class 1. Class 1. Oh, oh. Ke kopi school lo? Hadak kedun ke? English school. Government ma private lo? Government. Oh, oh. Nang kosonsi haladak an kelerok lo, haladak kecharlidun ke? Hala kedodun ahem ke? Oh. Nik. Nang-ik pen, nang-ik hadak pensi? Arloso van. Kuya lo di? Oh. Hadaksi dodunlo bo. Oh. Te hadak kosonsi kevangjuilo te nang? Hadak dak rengme-o-edet ma? Oh, nangchenek-ret ti, nangtheng-ret ti. Are pen nang Kaibong ma nangtheng? Oh, Kaibong pen kali, are pen eh. Nangkecheng nang ardem lo ma? Nang ardem, ninu te nangheveng-ret ti. Oh. Ninung te nangtheng-ret ti. Ante kangchek lahai nangketheng chechak un-esi? Vangjui. Nangvangjuilo ke di? Ingjinso meme Dimapur pen Jirikindeng kilometer 170 ajak kahelo methang ahem kachedamji pu kamatha Jirikindeng Rongjangphong amekar Joseph Rongphar asopo Benjamin Rongphar arta ningkan 12 aso arideng along tangka sikai sinap ta ave. Kopi koson pensi methang ahem an kapele. Bonta Arnam aphan aning kachethe pensi bansot kedodun along pen kejokvat kelokji aphan akeng pen vangjui. Kosonsi kepaleji pusi nang kamatha do, te nang rideng thangta poisa ta ave. Ko lockdown do ya ta do. Oh, naning matha bom, ale Arnam do por, ya se, matha pon bom si vangjuilo. Oh. Matha thepin. Hadak Arleng osomar ta do ma? Hadak nang kedodun tebok terai along. Oh, do, ne kasopo, Lucas Phangcho po. Phone number. Ta dolang. Hadak si dolang. Hadak si dolang di. Ako akaprek ke ave bo? Ave, ne vanji pusitame alang heloving. Ante pilo hala ke ta nangchethan domi-o pusi chethan than hala ta. Oh, hala ta, ne chonthot lo. Rengno, dono, thengno, thakan ta pinangno. Labangso abirta Dillai KSA atum cheparidengdunsi pini kesungdet a-oso ahem Jirikindeng along an kapeledamji aphansi saidengpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 20 aningve, Chokihola Bogijan Beat Account kaparlo, Kalioni aroi along, phan pen kepon, keroktang kanghu athengpi, ingnam raikom asaikhi atum nepdun longcheklo. Kedamtang Aru niphai 20 aningve, porphai 11 malom, kaike ason thakthaksi, ingnam raikom asaikhi atum, methang asai kacheklembom ahut, Kalioni aroi along, ihum aphan pen keponbom, keroktang athengpi, nepponlong. Kenepdun longchek athengpi lake, segun lapen inglet pusi thanpon. Bangso ahut, Ranger Kangbura Teron pen nangkethanpon atengke, inglong Borlangso anatthu pensi kevan pusi ningjepon. Bonta, phan pen thengpi kevanvek amonit atum abang, ajo kangting siring varsai kimi chu-ensi katlongjuilo puta than pachiniponthu. Keneplong athengpi do-an, forest cheparidengponsi sahem along an vandetlo. Koilamati pen Samson Ingti lapen Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Pini prime time birta ke lapu-ansi kangton-iklo.